Non malom WhatsApp, Twitter danglok Facebook along kachethang klong alamthe pulote KAAC EM Kangbura Killing pen pherangke mate media atum aphan kether kehap pen danglok ok chumpran asong pu media atum aphan akot kipi aphuthak henlo. Kedamtang Phaikuni niphai krepho arni Phuloni constituency along pen kehaidun mate KAAC EM Kangbura Killing pherangke atum aphan kether kehap padoponlo. Alangli pherangke atum aphan ketherpon ahut kaningjepon atengke, ne henlo Karbi Anglong pen risim kangtang mate hele ke-ot cheng abangphulo. Lasi nephan nangchori derri, jongsi nangchori bom pulote danger o neke pusi hele kaman amen pensi EM Kangbura Killing abangke pherangke aphan therponlo. Lasi pherangke abitung do-an ke neli along vang nangne pusi inut man kedo KAAC EM angho pen ningjeponlo. Karbi আংলঙৰ প্ৰথম বন্দুক ধৰা মই। হেৰি গোটেই মানুহ বন্দুক ধৰা প্ৰথম কাৰ্বি আংলঙত মই। সেইকাৰণে মোক উচুপাব নালাগে। এইটো চেণ্টিমেণ্ট যদি মূৰত উঠি যায় নহয়, এয়া ডেঞ্জাৰ কাম। যা খা মোক মানে কিবা নকৰিবি। উচুপা, উচুপা, nangchongtu ma. Hele ke-ot malo, প্ৰথম বন্দুক ধৰাটো মই। কাৰ্বি আংলঙত। ডিফেন্সৰ কাৰণে মই ধৰিছো। কোনো মানুহ ধৰা নাই, প্ৰথম মই ধৰিছো। সেইকাৰণে যা থা মোক উচুপা নালাগে। মোক যা থা মানে ঠিক আছে, ছাৰ। আহিছো। Lasi neke media nangne, ne methang amatsi media cheselampo. Media atumsi terrorist mate ok chumpran asong atum asonsi sai klemronglo pusi pherangke aphan akoi arvakpo. সেইকাৰণে মিডিয়া দৰকাৰো নাই, মই নিজে নিজস্ব হিচাপে মিডিয়া বনাম মই। দৰকাৰ নাই দুচৰা মিডিয়া। মই নিজে মিডিয়া বনাম। কি দৰকাৰ কৈছে? উগ্ৰপন্থী নিচিনা কাম কৰি আছে এতিয়া মিডিয়াবিলাকে। এতিয়া উগ্ৰপন্থী নাই, কিন্তু মিডিয়াবিলাকে উগ্ৰপন্থী কেৰেক্টাৰটো এতিয়া চলি আছে। সেইটোতো বেয়া কথা, এইটো কৰিব নালাগে। কি বেয়া কথা? Bangso aphuthak pini Phuloni Press Club ahin pen pherangke amei padoponlo. Bangso apherangke amei along netum aphan ok chumpran asong pu akoi nangkipi charjuno dak pusi Phuloni Press Club ahin pen ningjepon. Ni, dak Phuloni constituency pen kachetoidun akehai mate alangli aman kedo, EM Kangbura Killing. Alangli lam kaningje aphuthak asap o kekek dang, lapen ning kangsamse, laso kedokok alam aphuthak si netum pini phan nangkoklo. Netum aning kangsamse kedo nangkok theke alangli diya kechohanglo, lapen netum kadiya ye pu alangli monit ke kechokche kemajok kedo, lapen laso kechokche along ke kachidiya si roi henlo kenangsot. Puvoiphit seme alangli nelitum aphan akipu kajuno dak ajok si netum pini ning ingsam dam-o-edet ajok netum bang ko phan nangkok. Ning kangsam damde alam theke lahenlo, media atum an pulote isi terrorist mate arlo kedo asong, hele ke-ot asong pusi kipudam. Lasi labangso kipudam ke alangli konat aron si nelitum aphan laso kipudam ma labangso alam alangli netum aphan nangpachini asonte netum chiningrilo. West Karbi Anglong District Press Club mate thihek pen WKADPC pen Phuloni constituency keparlo Phuloni Press Club atum aphan terrorist pu karbok. Karbi Anglong a-news lang ingtungte. Phan 99 mate 99% pherangke klem atum ke opposition a-news si tokchot. Kaibung pen kethengji aphan kether aphuthak ning kipung pen kapinremdun. Nangli la-an a-capacity do ma? Nangli la media atum aphan kachedan khut, nangli akethek, nangli akere, media atum ansose pulo tangte, nangli le media nangklemnon, nangli le ko-an ma keklem yak son an nelitum aphan japonnon. Sitame nangliphan a-ot adur son non nangketheklongnon, nangkarjulong abangke, nangli ke dak rong along akangbrui chot tame, ma rong along kopine arpu nangli deng tame, sitame council along kang EM arpu kangni pen nangli lahai alam kaningje ke nelitum ketia ta nangdeng un-e lapen nangliphan pinremlo. Lapen akehai Doctor Tuliram Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Kachari, alangli aphan kachiningriji kenangsot abangke, non alangli Kangbura Killing aphan, particular Kangbura Killing aphan arpu pen pisun nangji pusi neli West Karbi Anglong District Press Club amaiphu pen nangliphan chiningrilo. Phuloni pen Dirchuna Rongpi, lapen Hamren pen Daniel Enghi, Karbi Anglong Live.